Kardom, pini neli lam thanbang Phili Jirso Timungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. Non Hetjong Deopani constituency along Alice Teronpi VDC chairperson arpu kachepalong pon. Lasonsi non Hetjong lakha 24 Deopani constituency along pen Alice Teronpi VDC chairperson arpu kachepalong pon. Lasonsi Deopani constituency along VDC chairperson Alice Teronpi aphan pherangke atum pen karju ahut nangkapachinidun ateng ke, neli VDC chairperson kacheman long lake Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC Sarban Kumar Telenga, MLA Numal Momin lapen anparta rat atum nangkanghon kethepik pensi neli VDC chairperson cheman longlo. Tangte VDC chairperson Alice Teronpi pen kaningje pon alam arju pon sinang. Aphrangsi ke nelitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Sir Tuliram Ronghang Sir aphan akero piparpiklo, alangli nangkanghon pon pen ajok ladak Deopani constituency arat aphan nangkepalangdun toi aphan VDC a chairperson nangkepi pon apot alangliphan akero piparpiklo, lapen adunthu ke MP Sir aphan sitame choro parpiklo, lapen anparta dak nelitum Bokajan LA a MLA mate Speaker Sir Momin Sir aphan sitame akero piparpiklo, alanglitum nangkanghon pon pen ajok neliphan pini labangso arpu nangkepek pon, lapen dothulang dak nelitum Bokajan LA penlo EM Surjo Rongphar Sir lapen Mukut Mahanta Sir lapente dak Deopani nelitum a MAC Sorbon Telenga Sir, alanglitum aphan sitame neli ahin pen akero piparpiklo, alanglitum nangkanghon pen ajok pini labangso arpu kedengdun long apot alanglitum aphan akero piparpiklo, lapente dak Deopani arat atum aphan sitame chorolo, alanglitum akar-i pen chinghon a CEM Sir nelitum aphan labangso nelitum akehang pen alangli nelitum aphan kamatha pen labangso Deopani arat aphan kanghon pon pen nangkepi pon apot alangliphan suri suri akero pilo. O latum aphan ningkan isi angbong nelitum a MAC Sir sitame alangli pini akasiksak dokok pen ajoksi pipon thekthedetlo, alangli sitame kehang atum do-o pen ajoksi pipon thekthedet tahai po. Sitame alanglitum la non kehang atum do-an VDC a chairman a kehangdun atum dopik sitame kadokave kehangdun atum an sitame alanglitum neliphansi nang support lo, lapen ke neli ke VDC a chairperson kehangji aphan neli mathathe. Sitame nelitum a homosti along la VDC a chairman kehang atum an abang neliphan nangpupthulo, je nangli lihin pen le nangli le hangdun matiklo, nelitum rat aphan nangmathara nangli VDC a chairman chehangdun nangpo pusi alanglitum kehang atum an pen nelitum CEM Sir along damsi labangso alam chethan dam pensi nelitum aphan CEM Sir nangkanghon pen nelitum aphan nangpiponlo. Rat asai keklem ponji neli ninghang ke la keduk kelak arat atum aphan neli kelang ponji aphan ninghangpik, lapen ke kecharli ahin sitame kepaphidun hup ason kedo dolang, lasi la kadokave along sitame nelitum kacherap ponji aphansi ninghanglo, lapen neli inutvet le keklemji lapu kali, neli la kehangdun chom atum an pen sitame isivet epengvet do pensi klemrap petji, lapen high command atum alam arju pensi neli klem ponji, chingvai chingsai pensi neli klem ponji. La neli ning arongpiklo, athema la Deopani arat atum akar-i pini anke kepapleng pithek apot neli chehokpiklo.